ngelantun mangkin atur ningayang didiang kalanengipun iraksa sumari cematur majeng ringid sang rahwan mapidawag didiang ratu sang Prabu uyakti lacur pisan didiang ngemargiang titah pelumuh ratu kanti natia napi awanan titiang matur kadiasa punika riantukan uyakti perekantin titiangi sane nyareng titiang margiang titah ratu sampun barastu pademipun makesami ratu sani nyarengin titiang saking mawon dadi jegaluh elah benipun iramu taleri laksamana maka sami punika kepademan dahat wika sampun panggih titiang tur maning keneh-kenehang titiang Dewa Ratu Agungipun sareng kalih mandur kamu mawi seksa sakti pisanipun ratu kebutan titia sareng titiang menyiatinipun iramu taler laksamana Dewa Ratu Agung sakti mandur gamu kebengan titiang ngarepinipun ratu awanan titiang kemeng nariantoken uyakti pasca sakti pisanipun mayuda napi malih danur darem pepanahanipun uyakti kalintang sakti mesalipun ikaratu gegesona melayap titiang sesampun panggih titiang maka sami punika padang nika kyawin nararis melahe bajere titiang ratu yanta nakenten titiang mati duaning yen pet parade ke titiang nenten malai pasti ke nenten parasido titiang sane mangken angkel ring ajeng duaning pasti ke titiang padam ratu yang ratu
Mapidawa kandia sapunika daging nepisan persida anduk titiang ngaturuni ngayang ring ajeng palungguh ratu kesayu waktian meseki kalintang mawi siksa paranyan tan kandi-kandi ratu kalaning sampun puput matur minekadi raksasa Marica Prabu Permangkin beda perbawani desang para bualengke berahman dia hangani dunia waduh cai Cai ane pinaku utusan perkantin gelah ane dokenguni utus gelah anak ibu kecai wadah gitu subane pertayakse pirengang gelah atur cai tong dadi muka kitu cai matur kapine gelah jangan diara sejengah herang tangkah gelah di subane cai majur buku itu tekening gelah aduh subanan tos gelah dini dipuri sepetekan cai ini lakar nangkil matur tekening gelah dong ditekan cai nyung sateru atur cai ini Marica Raden
Duane jani ngawosane yang gelah dadi berahman duaning subuh peryak-yak sejelas subuh ben gelah dingelas atur pamane lawan niara miadap weci duane disubani cai matur ngorahi ramo sakti ngorahangi laksamana sakti rasa-rasa nyung-nyungang sateru ngana panggelahane mula junjungan caini Nora manu ring adar mieke dadi aduta aduh yen dikene-kene ini kepekayon mendelah mulu sing pantes cai angon utusan mulu sing pantes cai angon wakil berkanti